Perkenalkan, saya Anissa Setia Chandra, perawat di ruang rawat inap 1B lantai 3B, RSUP Dr. Muhammad Husin, Palembang. Pada kesempatan kali ini, saya akan memaparkan kegiatan aktualisasi saya yang berjudul Optimalisasi Edukasi Etika Batuk pada Pasien dengan Tracheostomi melalui penyusunan leaflet dan checklist evaluasi di ruang rawat inap lantai 3B. Pasien dengan tracheostomi memiliki resiko tinggi penyebaran droplet karena saluran napas terbuka langsung melalui kanul tracheostomi. Berdasarkan hasil observasi, ditemukan beberapa permasalahan. Yang pertama, belum tersedia media edukasi yang terstruktur dan spesifik bagi pasien tracheostomi. Edukasi masih dilakukan secara verbal dan belum terdokumentasi dengan baik, serta belum adanya alat evaluasi untuk menilai pemahaman pasien. Data 3 bulan terakhir juga menunjukkan adanya peningkatan jumlah pasien tracheostomi. Kondisi ini berdampak pada meningkatnya resiko infeksi dan kurangnya efektivitas edukasi, sehingga isu ini ditetapkan sebagai prioritas untuk dilakukan aktualisasi. Kegiatan aktualisasi dilakukan melalui beberapa tahapan. Pertama, saya membuat janji dan meminta izin kepada kepala ruangan sebagai bentuk koordinasi awal. Kedua, saya mencari referensi untuk penyusunan leaflet dan checklist evaluasi, serta melakukan konsultasi dengan mentor dan coach. Ketiga, saya melakukan implementasi edukasi, diawali dengan kontrak waktu dengan pasien, kemudian dilakukan pretest untuk menilai kemampuan awal. Selanjutnya, edukasi diberikan menggunakan media leaflet, disertai demonstrasi etika batuk yang benar. Setelah itu, dilakukan pembagian leaflet untuk bahan bacaan pasien dan keluarga. Keempat, saya melakukan post-test untuk menilai peningkatan pemahaman. Pasien juga diminta melakukan demonstrasi ulang dan hasilnya dicatat dalam checklist evaluasi. Kelima, seluruh kegiatan didokumentasikan dalam SIM-RS serta dalam bentuk foto dan video, dengan tetap menjaga privasi pasien. Selanjutnya disusun dalam laporan kegiatan aktualisasi. Output yang dihasilkan dari kegiatan ini meliputi leaflet edukasi etika batuk pada pasien tracheostomi, checklist evaluasi pemahaman pasien, dokumentasi kegiatan dalam SIM-RS, serta laporan aktualisasi. Setelah implementasi dilakukan, terjadi beberapa perubahan positif. Edukasi menjadi lebih terstruktur dan spesifik khusus pasien tracheostomi. Pasien lebih memahami cara batuk yang benar dengan langkah 3A, arahkan, angkat tisu, dan alangi percikan. Dokumentasi menjadi lebih jelas dan perawat lebih mudah melakukan evaluasi. Hal ini menunjukkan adanya peningkatan kualitas edukasi dan mendukung patient safety. Dalam kegiatan ini, nilai ASN berakhlak yang saya aktualisasikan meliputi berorientasi pelayanan, akuntabel, kompeten, harmonis, loyal, adaptif, dan kolaboratif. Kegiatan ini juga selaras dengan prinsip SMART ASN karena berorientasi hasil, terukur, dan meningkatkan mutu pelayanan. Berikut merupakan tanggapan dari rekan perawat terkait penggunaan media edukasi. Menurut saya, leaflet yang Kak Anissa buat ini udah sangat baik ya, tampilan dan desainnya juga menarik. Terus isi dari leafletnya itu ringkas dan mudah dimengerti, apalagi oleh pasien. Semangat buat Kak Ican, mantap. Pasien menyampaikan bahwa edukasi yang diberikan membantu meningkatkan pemahaman dalam melakukan etika batuk yang benar, khususnya dengan kondisi tracheostomi. Secara pribadi, saya menyadari bahwa inovasi sederhana yang berbasis kebutuhan unit kerja dapat memberikan dampak nyata bagi keselamatan pasien. Kegiatan ini juga menjadi pengalaman yang memperkuat komitmen saya dalam meningkatkan mutu pelayanan. Edukasi yang terstruktur merupakan bagian penting dari patient safety. Mari terus berinovasi untuk meningkatkan mutu pelayanan kesehatan. Sekian dari saya, terima kasih.